2024-2025 ҫулсенче пӗлӳ ҫурчӗсене ҫӗнетмелли программӑпа миҫе шкула юсамаллине палӑртнӑ. Унта 24 муниципалитетри 141 вӗренӳ ҫуртне кӗртнӗ. Вӗсем ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен кирлӗ хутсене хатӗрлесе ҫитермелле. Кӑҫал республикӑри 31 шкулта юсав реконструкци пырать. Ку 15 район-хулана пырса тивет. Вӗсенчен вуниккӗшне авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен хатӗрлесе ҫитермелле. Анчах хӑш-пӗр объект тӗлӗшпе ыйту пур. Республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче ку енпе ҫивӗч калаҫу пулчӗ. Шкул умне ҫӗнетмелле, кивӗ урайпа чӳречене улӑштармалла, инженери тытӑмне юсамалла тата ытти те. Иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ Чӑваш Енре шкулсене тӗплӗн юсаҫҫӗ. Кӑҫал 12 пӗлӳ ҫурчӗ пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем иртнӗ хыҫҫӑн авӑн уйӑхӗнче ачасене йышӑнмалла. Республикӑри вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, нимӗнле чӑрмав та ҫук. Пур объектра та тенӗ пекех ӗҫсене вӑтамран 40% пурнӑҫланӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫеҫ лав ерипен шӑвать. Кунти кӑтарту 15 процентпа танлашать. Васкатсан вӗсем те ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ӗлкӗрмелле. Анчах та Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн ыйтусем пур. Юсав вӑхӑтӗнче ӑҫтан хушма ӗҫсем тупӑнаҫҫӗ? Тӑкака шутласа хутсем хатӗрленӗ чухне вӗсене мӗншӗн кӗртмен? Ҫӗнӗ ӗҫсем, апла пулсан, хушма укҫа. Сӑмахран, Шупашкарти вуниккӗмӗш шкулта кӑна малтан палӑртман 9 миллион тенкӗлӗх ӗҫ тупӑннӑ. Ҫурт фасадне ҫӗнетмелле, алӑксене, чӳречесене улӑштармалла, туалета сӑн кӗртмелле. Ҫавнашкал хушма ӗҫсем кӑҫал юсаса пӗтермелли шкулсенче 72 миллион тенкӗлӗх. Ҫитес ҫул вӗҫлемеллисенче те хушма нухрат уйӑрмалла килсе тухать. Проектпа смета докуменчӗсене малтанах тӗплӗ туманнин сиенӗ пысӑкки, вырӑнти влаҫ тивӗҫсене хӑйсем ҫинчен сирме тӑрӑшни пирки Олег Алексеевич хытах каларӗ. Республика ертӳҫи юсавшӑн яваплисем ытларах пӗрлехи саккас служби ҫине шанса ларнине, ҫак тытӑм ӗҫре пулӑшмалли инструмент пулни пирки ӑнланманнине палӑртрӗ. Вӑл Чӑваш Енри строительство тата вӗрентӳ министерствине шкулти юсава ирттерейменнисен списокне тата ӗҫе лайӑхлатмалли сӗнӳсене хатӗрлеме каларӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Павел Иритков.